Bann kamarad, bonzour. Yer swar, mo'nn trouv sa video la ki pe pase lor internet. Alor, sa zenes la trouv enn loto pe double li, ek li apiy ladan mem, li anpes li. Apre, li ena toupe met video lor Facebook, koumadir li'nn kas enn gran pake, ek lor la mo trouv dimoun pe aplodi li lor internet. E dir mwa enn kout, ki ti pou arive si sa 4x4 la ti tap avek sa ti loto nwar la? Nou trouve enn loto nwar ki pe vini dan lot sans la. Pa ti pou ena lamor? Me ki pase dan to latet, zenes? Ki pri to'nn gagne la, to pa'nn les li pase? To santi twa bien, to santi twa fier? Me kouma to ti pou santi twa si ti ena lamor la? Twa, to kontign roule, twa, ale twa. Lot kote, kapav enn mama ti pou plor so zanfan, swa enn zanfan ti pou plor so mama, ki pa finn rant lakaz aswar. To touzour santi twa fier? Ek la, mo pa pe zis koz sa zenes ki pe kondwir dan sa video la, la. Mo pe koz ar zot tou ki lor larout. Kan ou trouv enn loto pe double ou, pa apiye. Okontrer, ralanti. Les dimoun la pase. Ena zafer ki apel kourtwazi. Dakor, dimoun la inn pase, inn double lor lalign blan, pa grav so problem. Me enn aksidan, li pa ariv zis akoz enn dimoun so lafot. Li ariv dan enn konkour de sirkonstans. Savedir enn de trwa dimoun bizin inn fane dan enn fason ou d'inn ot pou ki enn aksidan arive. Si sa 4x4 la ti tap avek sa loto nwar la, la, be to ti pou responsab, twa ki ti poste sa video la. To ti pou responsab. E pa zis twa. Konbien dimoun ena kouma twa ki, mo pa kone mwa, ki pas dan zot latet, zot santi zot for, zot lor volan, hein, to pe double mwa, atann mwa apiye, mo gete si to kapav manz ar mwa. Konbien dimoun mo'nn trouve koumsa? Pa premie video ki pase koumsa lor internet, hein. Me inn ler pou zot reazir, inn ler pou zot pran konsians ki zot aksion zordi kapav ena bann konsekans bien grav lor lavi bann dimoun. Sa ti loto nwar ki pe vini dan lot sans la, li pa responsab, li, ki sa loto la inn double. Mem sa loto ki'nn double la, ale, li'nn double. Li'nn pran enn move desizion. Li'nn double. Alor, to bizin touy li? Twa, to pe pran desizion konsian la, ki to pe akselere, to pa pe les li rant devan twa. Donk, to responsab, to osi. Pir, to plis responsab ki lot la la, parski lot la la, li'nn fer enn erer, li. Kan li'nn ariv, li'nn double twa, li trouv enn lot loto pe vini, li fini konpran li'nn fer enn erer. Be, to les li kraze? To pa les li rant devan twa? Abe alor, reflesi. Alor, mo espere ki zot partaz sa mesaz la, ki zot fer dimoun pran konsians. Kifer zot krwar agos adrwat nou pe tande dimoun pe mor toulezour lor larout, enn loto inn fer sorti lor rout par isi, enn loto inn devire par laba? Tou dimoun pene fer komanter lor Facebook, pa pe pran aksion, zot pe kontign roul kouma zot pe roule, kouma nou pe trouve dan sa video la. Alor, it's time to act. Inn ler pou ki zot koumans konsiantiz zot ki zot roul korekteman. Mo pa dir mo roul bien lor sime, hein? Mo pa dir sa. Me at least, fer zefor la. Nou tou fer erer. Nou tou fer erer. Me zot bizin konn konport zot kouma bann dimoun sivilize, kouma bann dimoun ki pans so prosin. Lavi dimoun la, li presie sa. Ok? Demin li kapav zot ser, zot mama, zot fami dan enn loto lot kote. Zot ki ti kapav perdi la. Ok? Mo pe gagn mesaz. Mo pe gagn doub mesaz. Ok, alor mo espere zot pran konsians. Dakor?